Армияа ерээд, 78 ондо. Тиигээд тэрэ элдэ юундэ, бидэ юунгүүдээ 10-аад хүн ябаад ябаабди. Бурятский сельхозинститут ороо. 10-аад хүн. Ветеринарный, агроном, эконом юун гээд. Тиигээд тэндэ гээд манай ороод байхада центр соо ябаха. Ну, бандитууд тэрэ телогрейкэдэ гээд, тобшо телогрейкэ гээд хуу гээд. Хуу юут лэ даа. Чанки гэхэ, хунвейбины, экскурсовод, юут ябаал даа тиимэ. Хуу юут ябаха. Иимэ уһанай ута. Иигээд, но, кепкэтэй, иимэ кепкэ юундэ ябаха юм. Хуу урандаа. Трамвай соо захалаад. Кино хараа, «Прогресс» кино дээрэ. Хараа, захалаа. Хоёр группировка. Манай спокойно даа, Улаан-Үдэ тиимэ группа бии.